Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adilil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin wa salawatullah alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng engkae hadir, jemaah majelis taklim muslimat yang kami hormati dan kami muliakan, lebih khusus Ahlul Bait dan Bapak Imam yang baru saja kita bersama-sama membaca jantunnya Al-Quran, yaitu surah Yasin. Mennangnge nabimbikki alena tomalebbita Pak Imam. Bacai siddi surah yang oleh Nabi mengatakan Yasin itu jantungnya Al-Quran. Ya, seluruh makhluk hidup punya jantung. Idi engka jantutta. Akurangi jantunna Yasin. Ya, siapa yang baca pada waktu malam, dia mendapat maghfur, lolongengngi addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Siapa yang baca Yasin, dimudahkan dia punya urusan. Jadi, alena matu silessuretta yang mendapat panggilan oleh Allah ke Tanah Suci, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Insya Allah tanggal 5 nanti Februari, kalau tidak salah ya, dia sudah start ya menuju Makassar. Ya, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Yasin juga itu Nabitta napodangi Ibnu Abbas. Ya, Ibnu Abbas makkeda, "Meloka sedding ko iyaro ummakku napala Yasin." Dia tinggal di hatinya. Jadi usahakan iko mabbaca Yasin, Pak. Ima aja nanti kita kurang adio ni. Ya, witennangnge mega ro maddio dah, Masya Allah. Luar biasa iya itu. Itulah yang diinginkan oleh Nabi. Kada pekko carana iro Ibnu Abbas mengkalinga kada meloka sedding ummakku. Iyaro surah Yasin ada di hatinya. Artinya apa? Dia hafal, napala. Supaya apa yang dia inginkan, apa yang dia cita-citakan dimudahkan oleh Allah. Ya. Kalau ada orang susah dibacakan Yasin, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kemudahan. Ya. Alhamdulillah, sipulukki okkoe, ya, untuk mengadakan pengajian ke bolana alena silessuretta yang mendapat panggilan, ya, panggilan suci dari Allah untuk datang ke Al-Haramain, dua tanah haram, Mekah dengan Madinah. Di bulan haram juga, jadi napasiruntu'i matu ini bulan mulia. Itu bulan mulia, sekarang ini Rajab bulan mulia. Apa-apa tu bulan haram? Ya, apa bulan haram? Pertama, Zulkaidah. Yang kedua, Zulhijjah. Yang ketiga, Muharram. Yang keempat, siapa tahu saya kasih ini. Nah, ini tasbih tiga-tiga, tolong dibalikan. Tasbih tiga-tiga. Kenapa dikatakan tiga-tiga? Karena tiga warna, ya, tiga. Iya. Ini panggilan luar biasa itu dari Allah. Banyak orang banyak uangnya tidak dipanggil. Tidak dapat panggilan. Ada orang tidak ada uangnya dipanggil. Degaga dina yolli lokar. Masya Allah, luar biasa. Ini panggilan ilahi. Ya, engka tau mega dina. Tapi dega panggilan dari Allah Ta'ala. Engka to tau degaga dina tapi engka panggilan dari Allah Ta'ala. Dipanggil oleh Allah ke sana, di tempat yang sangat luar biasa. Barepani tu poda makkeda magini aseng iyaro tempat e Al-Haram. Ya, apa iya ko harangngi kan maja to? Magani aseng haram. Iyaro perbedaanna ko malampe irana majai. Haram maja. Ya ko haram itu mulia. Jadi itu tanah haram ada tanah yang dimuliakan oleh Allah yang bisa kita ambil iktibarnya di sana. Ya, iktibarnya. Wedding yala perumpamaan, perumpamaan. Alhamdulillah, Puang Allah Ta'ala berikan saya panggilan ke sana kurang lebih 20 tahun. 20 na tahun tuli nolli Puang Allah Ta'ala koro. Ya, kebanyakan gratis. Ya. Degaga disi-disi, bahkan ko boleh ka yalemma di ka di Ta'ala, Ustaz. Itu panggilan ilahi. Iya, aga koro uruntu, Masya Allah, sangat luar biasa banyak. Itu kemuliaan di sana. Di situ doa diterima oleh Allah. Yang penting jokkaki isalai bolae niat dengan suci. Degaga lianna, iyami kong kalianna biasa tertunda-tunda iyaro kong kaillau. Loka koro lillahi ta'ala, degaga lianna. Apa itu ko tollo koro, sitonga-tonganna itu ko tollo umrah, tello majjanci ko Puang Allah Ta'ala, loki majjanci. Iya. Ko mattawapa ni majjanci ni kada, "Puang, dena upigau majai, Puang, iya mani madeceng." Ko mattawapa kita. Kak dua mitu dua ko mattawapa ita, yanjurkan ko Nabitta, iya sesa iko natambai. Kegami iya ko mappamula ko Hajaratul Aswad, akkadano, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah." Lettu ko maqam Ibrahim. Kegapi yang kedua, ya ko takko okkoi, ko midapi Rukun Yamani, ko, okko Rukun Yamani, lettu ko Hajaratul Aswad, Rabbana atina, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Napala maneng iya beda jokka. Iya, apa dena ciceng, dena iya melo. Barepa toni lao. Barepa ni lao. Tinggal mancaji masalah okko to melo Makkah tu itu niat yang suci. Ko makanja ini na to jokka. Ya, kita tawakal kepada Allah. Mabbassewaki ri Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita ucapkan itu diterima oleh Allah karena itu doa. Aga tapo, ya, terima Puang Allah Ta'ala. Aga tapo ininna, ada terima Puang Allah Ta'ala. Ada dua orang ketemu di sana. Ya, engka tau dua siruntu okoro. Pada laoi umrah. Yang salah ibu kampungna. Siruntu okko Madinah. Okko Madinah siruntu. Ya. Iyaro orang pertama purana manre, soro-soro ni. Ko to pura manre tu ko restorangnge, apalagi matu iye nonrie we wita ko Madinah, koi Durra Andalus ko monro. Itu Durra Andalus macawe ladde pole ko Masjid Nabawi. Mattekka ba pole palla, jokka-jokka ce engka ni koro Durra Andalus. Ya koro wita monro lena. Ya matu koro purani manre, ya tuda-tudani, iyaro tauwe siruntu dua, siruntu dua dena sikampong, siruntu bawang koro. Massahaba koro. Aga napau yang pertama, makkeda iyaro orang pertama napodangi iyaro yang kedua, purana manre makkeda, "He, saba de naseddiga kampong ya upoji lianna iya kampong ya upo. Pole na Bali, pole ka na Eropa, pole pende na upo, pole mana kampong, iya naje kampong upoji ladde. Uwita tau ko wendo. Pende'na, de naga kampong upoji. Maccanne-canne na. Pole Tator, pole pende'na. Iya, de ga nasenga leng, iya miro kampong napoji ba Madinah. De naga kampong upoji lianna Puang. Iya, iya meni di kampong upoji ladde we kasi. Iya. Pappoji ku tannia demi ni ko mite nasa napodangi ro tannia. Pura iyaro makkeda maga tosi ko saba nakkeda iya tosi ai kasi nulle iya mani cicang mende ka Makkah. Iya, iya mani cicang mende ka Makkah de na ka apa roda o ende Makkah. Iya tauwe langsung natarima Puang Allah Ta'ala doanna. Nasese ka Puang Allah Ta'ala. Yang pertama meninggal di situ. Tappa mate koro, nasaba de naga kampong nonri napoji lenna. Matteru mate. Tena satu hari kemudian majana sedding meninggal. Oke, matteru napoji, ko kiro tauwe mate, Masya Allah, luar biasa. Eganna tau mella doang. Esso-esso menne-menne menre tau okkoro yase. Nella doang. Massempajang ini nella doang Ibu Imam, Masya Allah, luar biasa. Ya, kuburan yang pertama kali dibangkitkan nanti setelah Nabi Muhammad, Nabitta tu jokka matu, kiama lino bangkitkan. Abu Bakar, Umar. Nah, iyanaro matu yang mati, yang meninggal di sana. Dan dijamin insya Allah ahli surga. Yang kedua, lisu lo kamponna, 1 minggu meninggal juga. De najaji nallo, kada, iya memang tu, diterima doa ke Puang Allah Ta'ala, makkada, ayya, de nanulle ciceng iya meni jillo ka, de nabalo monri. Aga wedding yala koe, aga yo diyala gurang, nomoro siddi, ko loki Makka aja takapau-pau. Aja takapau-pau. Runtu kita masalah aja takapau-pau. Titau ko tu engka makkalelleang, aja tapau, aja takomentari. Paling astagfirullah. Iya, ina tu namega tau lo Makka, de to je kawan dari binu esa mai apa toli mori cakka denne. Istighfar ko. Nulle engka pura makomentari. Itu dosa, itu ada dosa. Karena ini di sini bukan tempat biasa. Ini tanah haram. Tanah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi matu alena koro, ya, Masya Allah. Kan dia sudah berpengalaman, apalagi Pak Haji juga berangkat ini. Masya Allah. Ke suami istri lo koro, Masya Allah, luar biasa. Iya. Ya, ko loka makaleliasa di dia Pak Dion do anakku. Oh ya, dia toko kasi. Ini loki mita lo siba. Mudah-mudahan ini yang karo tau molli ka iro yolli ma, degaga dikuci dise dipanggil 1 bulan penuh. Sibawa indo anakku, kaloki mi sibawa Haji. Ini baru saya telepon Pak Haji Jamal, carikan saparna aku tu engka jatah dua tau e. Yalekki. Sapar ka aku tu paket 1 bulan penuh. Alhamdulillah. Iya. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Jadi, dia mau berangkat ke tanah haram. Yang pertama, pakanjaki niatta. Yang kedua, abu sewaki ri Puang Allah Ta'ala. Aja gaga duanna, aja galianna. Iya. Pak komiki tu lo Mekah, iya. Namo maderri tu agaga melona patama tau koporna, melli to tau patamangi. Ya aja, jangan ya. Idi na bismillah ki. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Iya tu kesalai kambolai itimpa taga, tabaca ni aro. Komeki passalama maneng aga tabaca iyo Ayatul Kursi. Iya, komeki salai bolata baca Ayatul Kursi. Iya. Kan luar kepala maneng ni Ayatul Kursi itu. Iya. Pada tabaca iyaro, tabaca ni bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Insya Allah, mamase Puang Allah Ta'ala, engka tau melo mappejaja, degaga nita pintunna bolata, tasi maneng mi nita lo yolo. Ini panggilan ilahi. Kenapa maki? Ini, iya purani dua tellu tau runtu'i kebenaranna iya masalah. Engka to pangaloppo runtu iyaro. Paja mancaji paga gara-gara iyaro. Magai iya ko rewengngi tu melo minnau iya gaganna iyaro koro bali kamponna, kadang koro bali kampongku mega gaganna melo iya. Ko rewengngi lo memang nimitai. Karena, oh, kan jadi mita. Iya matu bola, iya matu bola. Abang matu arewengngi laowi, dega naruntu. Tasi maneng mapparo, de je gaga. Dega. Tembok ni ta dega. 3 malam, akkatellu koro nalurui melo binna iyaro de naruntu. Aga kejadian, laowi massule kalebbakeng koro pulana punnana bola makkeda, tatulunga, tapodanga aga tabaca. Iya ko wakkattaiki ko rewengngi wita maneng lalengnge, iya ko wenni jokka na sibawa sebaku, na tasi mani witai laleng, dega wita na. Tapodang laleng, iya ko tapodang paja na mancaji panga. Melo paja mancaji panga. Dena naso pigo-pigo. Ya. Dia pigo-pigo. Makkeda iyaro, iya ko macan manessami, melo ko majjanci, laono yo majjenne, nappa massempajang. Nappa ko lo pagguru, ko memang ko paja mancaji panga. Nakko paja na, ko pagguru. Ipagguru ni, iyana ripagguru ni. Makkeda iya ko rewengngi pura ka massempajang, lo salipuri ni bolaku. Artinya apa? Oh, baca ni iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya', wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul adzim. Pura iyaro baca si. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Itu dia baca. Napatarima nalengi sertifikat paja mancaji pang. Ya. Iya. Pura moro iya siruntu ka iro pangaloppo, tapi pajani mancaji pangau siruntu. Aga napau? Makkedaji engka sapi majjallo iro sapingnge. Apa melo i tauwe gere i wettunna makkeme makkaroba te melo te. Natikkangi leppo, degaga tau majjulu sama tapi. Ubacangi naseng iro. De nakedo-kedo matterruka mulai sapa wasakiro. Masya Allah, luar biasa. Jaji ero tu ko salaini bolai, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula. Namo de tamelo ka. Mami melo juppandang. Ya melo kita tani yo bola ta bacang ero. Baca ero. Napa tasalai? Insya Allah pakkajajae ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja na gaga terennu allianna, aja na gaga terennu allianna. Apa engka to je tau mabbaca karena terennu allianna. Iya. Lo yolo massanro, nappa mabbaca, salah ni aja. Iya na he, dia na kacau iya he. Kan kalau ke sanro iya lenni, rakko-rakko ota, tadu iya ko mataru kai de na gaga nappan. Uppanna engka marennu. Saya dulu pernah bawa jamaah umrah, biasa bawa jamaah umrah talokoro. Engka siddi jamaahku, iye, aja ne deno di pawasanna. Iye, aganna mi, melo mi yala contoh sarekko aja ga makkoro. Iye. Iyaro biasa jamaahku, ko melo masigi pasti malasa. Ukkoro ko melo masigi masammanni. Mapella maneng alena. Anunna Pu Dida, anu, Pungila, Bu Adila. Iya, Bu Adila. Iyaro engka lo pada, Aji, lo ko yo mite, wae, maja nengka tau ere tuli masamma mana ko lo masigi, ta ke pole te masigi, tapa magala ko lo pesa. Iya. Magala. Nah. Iya. Siddi wettu ai mapella tongan alena. Engka ni pu, lo ko yo mite. Elo na mite karawa, ditto je mari gale, biasa-biasa je. Ukarawa ajina, uruntu'ni ko ajina potto-potto dotta. Iya. Makkeda ka maneng ka makko, nakkeda, "Iyaro sanro naseng ko kampokku." Makkeda, "Ko mapake itu, de mumate ko tu malisung." Ina yaseng engka narennu allianna Puang Allah Ta'ala. Engka narennu. Okoro aja'na macawe Puang Allah Ta'ala, mattawapeki isarakkang ko alewe. Massaingngi itu diikrarkan di dalam hati, makkeda mappammula sepeng de wanre anu halala, de wanre ko tande anu halala. Ko massaiki to. Iya ko haji maddempe te, mulai sekarang saya melempar, tidak kerja sama lagi dengan setan. Lomi tu majjanci ko talo umrah. Iya, jadi ko lisuki peng pura makkeda, "Puang, de nawanre anu halala, nappa manre anu halala." Ih, salah janciki sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya, lebbi mi aja tello. Apa tu kalau ki, lomi tu majjanci. Sedangkan makkasiwiangngi okko 5 hari sehari, majjanci mi tu. Asyhadu alla, wajjanci apa, de gaga puang isompa saliwengmu. Wa asyhadu anna, iya tu pakkasiwiangngi janci, janji hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majjanci kita. Sininna itu ni, Pak. Apalagi kalau ki umrah matu. Majjanci. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Aga ipau, Puang, engkana he. Engkana apa, usalai rappeng, loka okko sekeluarga, usalai indokku, usalai sininna balukku, usalai mana, engkana apa memenuhi panggilan. Aga je panggilan dari Allah Ta'ala? Pertama, panggilan salat. Yang kedua, panggilan malakal maut. Kita semua ini menunggu mati, toh. Kita semua menunggu mati. Mega mi tau menunggu mati, lupa. Mage makkeda, Weh, mabbalu naluppai makkeda mate muki je matu, matu banni te depa nala. Ya. Lupa. Okko kantoro e, yakka mancaji guru, yacca pegawai, tu lengka koro wajjama, banni te de nalo. Ini orang lupa mati, seperti anak-anak yang sementara main, lupa mandi, lupa makan, lupa minum. Anak-anak nanti diingatkan, "He nak, loyo manre he, loyo madio, lo." Kita begitu biasa. Okkoni matu, alena kita diberikan contoh nanti di Tanah Suci. Pitanni, makkada, okko kampongnge Makkah sibawa Madinah, sibuk orang dengan ibadah. Sibuk ibadah to? Sibuk ibadah. Sijappi dua jappi melona pattai, salai memang di kamarae, majjenne nappa lao masigi. Massempajang ko wenni, massempajang tahajud jolo. Iya ko esso massempajang duha, mattajeng, sibuk ibadah. Orang Arab pun demikian di sana. Namo Arab e makkotoro, sibuk ibadah. Bukannya orang Arab kerja, orang Arab kerja, tapi pekerjaannya pekerjaan sampingan, tapi ibadahnya adalah yang utama. Iya ko yole toni di pakkoro. Masya Allah. Iya ko di okko me Indonesia ko Rappang e sibuk kerja. Sibuk pengantin. Sibuk tau imana, sibuk. Banni tau itu engka mopi okoro tudang. Yolona sikaporo e. Iya, engka mopi. Padahal purani ro majjanci kadeji itu buaga. Iya. Engka mopi okoro. Makkoro, Bu. Toh? Makkoro ya wita sisa. Kolo kalalo nalo masigi we engka mopi rete ke botting we. We, kilona sikaporo. Iya, Puang Allah Taala ji re mulliki. Iya tu undangan tu undangan na ya anu. Ih, kasi. Allah. Kalau di sana sibuk. 1 jam, 2 jam orang. Coba gare. Bandingkan, idi gare bandingkan, Ibu. Kega mega kesejahteraanna, kesenanganna, kenikmatan napunnai tau sibuk e ibadah, siba sibuk e kerja. Okkoro tau sibuk ibadah. Orang lebih sejahtera, lebih, Masya Allah, luar biasa ibandingkan. De bajang idapi, kecil kita. Aga jamanna te sibuk ibadah. Aja idi ke sibuk kerja. Ikalaki masalah kesejahteraan. Ikalaki. Kenapa? Nasaba memang kita diciptakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Diciptakan itu Puang Allah Ta'ala jin dengan manusia hanya untuk menyembah kepada Allah. Bukannya kita dilarang, bukannya agama melarang kita untuk bekerja untuk duit. Tidak. Bahkan Nabi sangat mencintai orang yang bekerja. Tetapi dia rajin ibadah. Engka-engka nassempajang Nabitta, sempajang ko masigi Nabitta. Dia betul massempajang Nabitta ko masigi, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ya, pura iyaro, siselle-selle tengka majjama Nabitta majjama. Ya. Biasa batena Nabitta majjama, iyaro majjama, ya, pura majjama, tu aja. Tapi engka tau siddi newa Nabitta majjama, de name Nabitta mappasang limanna. Nakkatenni Nabitta limanna. Mario ladda naseddi Nabitta makkatenni limanna iyaro tau. Isalidiki niga mana tau iyaro istimewa ladda Nabitta ji cia mappasangi limanna, nagettenni limanna, nakkatenni mupi Nabitta limanna. Artinya apa? Iyaro tau, de na melo. Bettuanna dia sudah tidak mau, melo ni putuskan tangannya dengan Nabi, tapi Nabi tidak mau melepaskan. Nakkatenni massa Nabitta. Di saat itu ternyata tukang batu. Iya tu tukang batu we, apa tulis ikupa nakkatenni kasi limanna, de na pada limatta alusu. Iya, de na pada limanna Pak Mamu. Wih, te lima Pak Mamu halus. Iya, ko tukang batu, mattekke-tekke. Ya, sepi itu kasihannya. Bukan saya menghina tukang batu, tidak. Ya, de lo hina, tidak. Memang Nabi sangat mencintai. Bahkan Nabi karena cinta, dia cium itu, nah, cium Nabitta. Iyaro lima. Artinya apa? Nabi sangat mencintai orang yang bekerja itu, tapi pekerjaannya tidak menghalangi untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, luar biasa. Napoji ladde tu Nabitta. Ya, ketimbang alusu lima tapi, Masya Allah. Ya. Nabi itu sangat, Nabitta nakkatenni massa, de nami mappasang Nabitta. Bahkan Nabitta, coba bayangkan satu keistimewaan yang sangat luar biasa kalau Nabi Muhammad mencium tangannya orang. Tau yang biasa cium Nabi Muhammad, tapi ini terbalik. Nabi mencium tangan umatnya itu yang sementara dia berjabat tangan dengan tangannya yang sudah, ya, apa je? Iya, maga senna, Ustaz. Matello cicca. Matello cicca kan. Iya, matello cicca. Iya, orang sama ini, oh, ini si kupang dikasih pura si lai garu, pura si itu, itu dulu. Ya. Ya, jadi ya, kalau orang rajin kerja dunia, tapi dia tidak menghalangi untuk mengerjakan akhirat. Masya Allah. Ini nanti diperhatikan di Saudi itu. Apapun kegiatan dia lakukan, lo massiara matu, saya lihat itu ada kebun unta. Dia mandui kebun unta, ada Al-Amudi itu. Engka mana wita koro dikirimkan dari Jakarta oleh El Haramain ini, dia lewat El Haramain. Ya, alena silessuretta. Ya, dia mengunjungi semua tempat-tempat yang ada di Saudi, tapi dengan catatan tidak ada tempat yang bisa menghalangi kita mengerjakan sholat di Masjid Nabawi maupun Masjid Haram. Mau maga kanja'na iyaro, pasti sampingan itu, yang utama adalah sholat. De'na wedding makkeda, iya, loki kebun korma matu. Oh. De. Apa iya tu kalau, iya, meloka bocorkan cedde rahasia, iya. Iya, rahasia yang bocorkan masalah kebun korma. Iya ko kebun korma, iya ko idi mako kada we masimpuru karoma koro. Ternyata maka soli itu, soli pa. Ibandingkan imelliki okko ewana hoteletta, maka pa uleng karo ko makkega, ko sampinna. Iya. Ko makkutana ka koro, "Kam riyal hadi? Berapa harganya hadi?" Kurma Nabi, berapa ini? Kenapa kada 70 riyal? Sab'una riyal. 1 liter. 1 liter nasa. Ya, kokko ya wana hotel siaga, 30 riyal. Begitu. Boleh 2 liter, na tuju ko ke wana hotel melli. Ya, ko kira 1 liter. Magi nakkoro, nasaba namo iya mantara te kato tawaku. Sapiri oto kato tawana. Mutawwi engka mato tawana. Jaji ko laoki okkoro matu, aja tosi de telli tagasa maccoba. Woi, nanri mana rupa-rupana, de ga nelli, iya aja. Elli tokki cedde, de na iya mengimbangi lah itu. Iya, apa itu gratis mau makan, ko tulle manre manengi, anre manengi. De ga waja, yang penting de mabukkui, de maparikante itu. Gratis. Mega mi wita si kampong ta, woi, nagasa coy, na, coy, mana, coy, mana, coy. De gaga na tete lisu lokko to. Alli mokki, yako sitengah kilo, setengah kilo na golla-golla. Okko piro matu, telli apa, ko pura ki okko, loki tu okko masuk. Jabal Uhud, okko mega pabbalu okko. Iya, mellini okkoro lebih murah dibandingkan kebun korma. Jadi ko meloki mala barakka je, ya, Masya Allah, jana, ya. Apalagi ko lena, iya, dia kita bisa fasilitasi nanti Pak Haji Khairuddin, Pak Haji Jamal, apa, dia punya keluarga, dia bisa okko bandara matu kami meniru karomai lo yolo. Kada aja nana okko tasa, tapa tasa itu 30 mi kilo natanggung travel. 30, sisanya itu ya. Jadi, sina ke hadir, ya, salah satu tujuan alena keluargana Pak Mahmud mengadakan pengajian di sini, tentu meloi siaddampa-dampengeng maneng idi. Niga missengngi di dalam pergaulan sehari-harinya, ya, engka hal-hal yang tidak berkenan di hati ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, apa melo tana mapaccingngi, ya, engka taddampengengngi kasi. Apa itu tentunya hal yang tidak disengaja. Maka anja ko loki okkoro, mapaccing memanni nato jokka. Jadi lettuki matu okkoro, aga illo natarima Puang Allah Ta'ala. Sinna sila-sila selekku ke hadir, saya kira demikian. Pangkamopa acaraku untuk anak yatim. Niga missengngi okkoe, engka anak yatimna, engka anak yatim yang masih SD, tatulungi talapor kasi meloka, ya, saya mau kunjungi rumahnya. Niga missengngi melalui siaran yang diambil oleh Ananda, engka anak yatim, anak yatim itu masih SD, si SD. Saya mohon supaya ta-miss call ka makkeda ko kampung engka anak yatim perlu kita santuni. Ya, saya kira demikian. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.